你一定还没听过王者的10杀音效，真的太震撼了。10v10模式一经上线，王者官方就发出奖励，首位完成10杀的玩家可以获得非常昂贵的实物奖品。曾经某牙东城3大打手之一的呆呆，这把带着小明终于用诸葛完成了10破惊天，而且还是双10杀。先把经济刷起来，待会儿看能不能拿10杀。Double kill, triple kill. 哎，别 K。 Quadra kill. 这波有机会， Pentakill. 有机会，拉扯一下。 Enemy double kill. An ally has been slain. Hexakill. Pentakill. Octakill. 哎，有机会。别 K， 10杀，牛逼！高端操作，拿下了， Fabulous. 牛逼Deca kill. ，2个10杀。无敌。这还没完，呆呆这把在对面水晶差点再次拿下10破惊天。 Your team has destroyed a turret. 简单速度 Legendary. 结束就行了。 Your team has destroyed a turret. Kill. Triple kill. Quadra kill. 感觉还可以拿一个，我 Pentakill. 没拿那样，我靠！哎，这个的， Hexakill. 来，冲！ Your team has destroyed a 冲！补控 turret. 制！ Heptakill. 再拿一个，再拿一个。 Enemy has been slain. Kill. 这个拿不掉了。 Nona kill. 想拿10杀的兄弟们带个小明真的会容易很多。不说了，我也要去试试了。